Guys, hayi sana ndixanikene nento. Ndicela khe nivele nani nitsho uba nina nenza njani kwezinye iindawo. Hayi bokhumeza wam ozoboleka i-washing machine. I-washing machine iyabolekisa? Qomeza ndizoboleka i-washing machine. Nina nenza njani nabethunana na? Because mna bendixakwe kwayileyo uba omnye wayezocela amacephe emayonezi. Zintoni ezicelayo ezo? Umntu azocela amacephe emayonezi azocela irama. Hayi bo. Ngoku ilantika i-washing machine ndizawuthini ke ngoku? Ndizawufuna ndiyirhuncule yalapha njeba yenziwe iplumbing kutyhubishiwe yenziwe yonke into. Ndiyirhuncule umeza ahambe nayo yohlamba kwakhe izawuphinda ayibuyise. Yakhe yakhona loo nto. Uba andivukanga ke sana because andimnikanga ndithe ayibolekisa i-washing machine. Uba ngomso andivukanga ze niyazi uba i-washing machine because of death niyazi i-washing machine because ndiyaqala mna uyibona kuthiwa iyabolekisa ndithe ayibolekisi. Yho, hayi andihleki mntanasekhaya, andihleki into nje ndiyayazi. Ndiyazi apha kum owam umeza ke ndikubalisele ukhe weza wazoboleka i-TV. I-TV yabolekisa i-TV, unibuze uba yabolekisa i-TV. Kunamhlanje nje asithethisani kuba khange ndimnike. Yinto eziveki ziphelileyo ke le ndiyithethayo. Izikolo zivaliwe, abantwana bakhona ekhayeni, i-TV yakhe yonakele. So abam abantwana ke bahambile bayovizitha nje ke ndodwa endlini. So uyeza umeza uthi uboleka i-TV. Meza ndiboleka i-TV. I-TV yam yonakele, abantwana bam banesithukuthezi andifuni bazule ngaphandle. Ndakhamisa ndazibuza uba hayibo njeba iplagiwe itheni ndizayikruncula ke ngoku ndiyikruncululela umeza ithi na le nto. Ude andiphe necebo kumeza uthi xa ingaba ufuna ubukela meza uzawuza endlini sibukeleni sonke. Yebethuna udwabe nawo namacebo ntombazana. Uba ndifuna ubukela ebusuku ke ndizawuthini? Ndizawunxiba iipijama zam ndiye komnye umzi ngobusuku ndiyobukela i-TV yam ngobusuku. Abantu abazoyika izinto ndikuxelele. Le into uyithethayo yomntu ozoboleka i-washing machine andiyothuki mna bekuzoboleka i-TV kum. Le phofu ndiyibukelayo akatsho uboleka i-TV mhlawumbi kuthiwe ndinazo zimbini ndinespere. Uboleka le inye ndinayo ndiyibukelayo. So mna mandihlale ndisonge izandla ndingabukeli. Kushiyeke ke kule ndawo ihleli i-TV kunespace esikhulu endingasaziyo uba ndizazithini. Xa ingonakala laa TV phaa kulaa ndawo ibolekwe kuyo ndizawuphinda ndithini because kaloku ndandikhe ndamboleka i-hair dryer. Xa ndithi i-hair dryer ndiyayijonga ndiyayisebenzisa ngaloo mini ndiyisebenzisa ngayo ayisebenzi. Xa ndisiya ndiyobuza hayibo meza le dryer ayisebenzi and umntu wokugqibela uyisebenzisa yayinguwe. Wathi hayi mna ndandiyibuyise isebenza ndiyazi uba ke yathini mhlawumbi yonakaliswe kuhlala. Yabe iphelile ke indaba apho. Uba ke ngoku iphinde yabuya i-TV yam ingasebenzi ndizawuphinda ndithini? Hayi mntanasekhaya bayabhulisha ndikuxelela amakhelwane esenabo bayasibhulisha. And ke ngoku xa usithi hayi usala ube ngumntu ombi because ngoku asithethisani akabulisi. Ndiyabulisa ndiyathini uyandijonga nje uyazithulela umntana abantu. Kuba ndathi hayi andizukwazi ukumnika i-TV. And apha ndingumntu ombi ndithi abantwana mabazule bagcwale isitrato. Kuba kaloku uthi bayazula xa i-TV ingekho bagcwale esitratweni le nto angayifuniyo. Andingena phi kaloku mna utheni inconvenience mna? Hayi nibethuna into esidlula kuzo zinzima into esidlula kuzo. Okay guys, akhange ndibulise nobulisa. Ndingene emxholweni bethunana bendifuna nje ushera nami isistori salo sisiya sandithatha bendifuna nje ushera nami into endikhe ndadlula kuyo. Enkosi bethunana ngobukela le video. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed and join in the community. Until next time, ningababoleka umeza bethunana umuntu ozoboleka makaboleke ikirivu umeza. Aboleke umhlakulo ezinto zi-portable umuntu ozawukwazi uphinda ayibuyise. Xa izawuqalisa aboleke i-TV aboleke i-washing machine uzawuphinda enye imini azoboleka ibhedi lulele kuyo. I-expect athi ufikele ezindwendwe mboleke ibhedi. I-expect wena uba ndlala ulale ematrasini kuba kaloku uboleka i-washing machine usho ukuthi awunayongo uyiqhelele phi ubukade uhlamba ngantoni olalonke. Utheni ungayamkeli le ndawo kuyo le ndawo uThixo akubeke kuyo ufuna i-washing machine? Hayi mntanasekhaya yho kunzima. Okay guys, thank you so much for watching. Until next time, bye bye for now.